Bandingkan dengan beberapa tahun yang lalu umpamanya, ataukah 1 tahun yang lalu lah, ataukah ri lalenna iyana taungnge, tentu mega tu perubahan dibandingkan tadinya bulan Januari sampai pada Desember kali ini. Megani perubahan, apalagi narekko macoaki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang insya Allah pada lolongengngi pammasena Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh kali ini kita senantiasa bersyukur kepada Allah oleh karena amegangenna pabberena Puang Allahu Ta'ala lao ri idi maneng. Nasabari ipagangkai sininna aktivitasta, aktivitas manyameng napogau rupa tauwe, iyanaritu istirahat ri tinro-tinrona. Tetapi nasaba ilellungngi barakka'na sempajang subutta, maka luar biasa apa yang kita lakukan untuk baliwi ye parollina Puang Allahu Ta'ala. Maka sesuai jancinna Puang Allahu Ta'ala, makkeda iyatu to passempajang subuh, insya Allah, rego engkana nabbere jamakeng sempajang subunna, maka samanna iyaro pamale'na padai narekko bujuru natettongeng siwenni kalepu. Mudah-mudahan ini senantiasa terpelihara, insya Allah, illaui keistiqamahangnge pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Apalagi kalau subuh, subuh Jumat itu luar biasa dibandingkan dengan subuh-subuh yang lainnya. Sininna sempajang subuh malebbi maneng, tetapi ada nilai plus yang kita dapatkan ri subuh Jumat, oleh karena engkana sujud tilawah. Ya. Kemudian malampe-lampe pangopuna. Nah. Apalagi hikmah yang lainnya, iyanaritu sempajang subuh Jumat, ternyata ketika subuh Jumat, sininna anu napancajinna Puang Allahu Ta'ala engkana sujud maneng. Baik itu dari golongan manusia sebenarnya, ya, olokolo'e nennia tumbuh-tumbuhangnge. Ya. Engkai pada sujud mappakaraja lao ri Puang Allahu Ta'ala. Maka tentu acilakangeng yappunnangi idi rupa tauwe, iwareng kesempatan simata sujud lao ri Puang Allahu Ta'ala. Na iwe, na de yulle pasilennerengngi ye sempajang subuh Jumata. Hadirin wal hadirat yang kami hormati, selanjutnya subuh kali ini iyanaritu subuh terakhir di tahun 2022. Artinya tidak lama lagi akan terjadi pergantian tahun. Apapun itu, apakah pergantian tahun Masehi ataukah tahun baru Islam, seharusnya manusia senantiasa mengadakan evaluasi, iyarega muhasabah ri tujunna amala iya engkai pura napapole. Naparessa-paressa madeceng alena. Ya. Populer pangajana Pangulutta Umar bin Khattab. Narampengekki makkeda, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Pada rekeng-rekeng memenni alemu sebelum pole rekeng-rekenna Puang Allahu Ta'ala. Taparessa memenni aleta sebelum pole paressa sitongengnge ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu papparessa degaga aleppekenna tasseddi rupa tau. Mari kita memeriksa, mengevaluasi apa yang sudah kita lakukan. Ya. Apakah berjalan satu tahun ini degaga peningkatan? Ataukah makkumiro hanya begitu terus? Ya, tidak ada peningkatan, konstangi ibadah. Dan yang ditakutkan iyanaritu, ya, pade majai sifa'na. Ya. Tattambawi adorakangenna lao ri Puang Allahu Ta'ala. Maka oleh Imam Al-Ghazali yang seperti ini, engkawi ri lalenna golonganna to ritanro-tanrona Puang Allahu Ta'ala. Bisa jadi nantinya macilakai ri lino, acilakangeng to matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala napunna. Jadi, ya, selaku to mateppe seharusnya bukan hanya sebenarnya tungke-tungke maelo tasselle taungnge akhir tahun, tetapi idi to mateppe e esso-esso sitongenna parellu riparessa aleta. Ya. Makkedani selanjutnya pappangajana Pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti." Yasengnge to macca tuo ri ase linona Puang Allahu Ta'ala. Man dana nafsahu, tau simata kapese-kapese madecengi alena. Tuli naparessa watakkalena. Amila lima ba'dal maut, nennia de nafaja tuli napassadiangang alena amala ri munri matena. Macca tuo ri ase linona Puang Allahu Ta'ala. Tuli naparessa alena. Ya. Kapese-kapese watakkaleta. Karena di dalam tubuh kita itu senantiasa mengalami perubahan. Tuli berubah yaro watakkaleta ri lalenna tassesse. Tuli tattamba umuru'e, maka tentu kurang toi kekuatangnge. Jaji, ku de taparessai, berarti tidak mempelajari dari kenikmatan yang Allah berikan kepada tubuh kita. Ya. Bandingkan dengan beberapa tahun yang lalu umpamanya, ataukah satu tahun yang lalu lah, ataukah ri lalenna iyana taungnge, tentu mega tu perubahan dibandingkan tadinya bulan Januari sampai pada Desember kali ini. Megani perubahan, apalagi narekko macoaki. Kekuatanna berubah. Biasa tunna malolo-lolo, narekko melo'i makkedde, tappa langsung bau. Makkokkoe nasaba macuani umuru'na, melo'i makkedde, tappa sappa akkatenningeng. Ya. Loi masigi'e, ya, tappa lirimi nasappa. Ya. Saba kurangi kekuatangnge. Kededeammenna matu le makkeda, de'ga onro makkatenni, tuli monro lirimi. Kurangi kekuatangnge. Biasa malolota de'gaga. De'gaga perubahan bae. Masijaki narekko meloki makkeda. Jadi kurang iyaro nale Puang Allahu Ta'ala. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi," naseng Puang Allahu Ta'ala. Narekko nalamperi umuru'ta Puang Allahu Ta'ala, sitongeng-tongenna nakurangi ancajingetta. Ya. Tattambai umuru'e, ya, nakurangi ancajingetta, bettuanna, ya, mega kurang pole okoro kekuatatta. Ya, dayana matatta biasana sangat kuat memandang. Jarakna yang naitai mabela mupa. Tetapi seiring berjalannya waktu tentu ada perubahan. Bisa jadi kabur ni, raun ni, dibantu kacamata, sudah tidak bisa lagi seperti yang dahulu. Terlalu banyak perubahan. Ya. Jokka-jokkata. Ya. Kuat. Tuna malolo magolo silada tau buangi. Ibodi dena kedo. Tetapi nasaba matuani, nomo jokkana silada toni. Inilah perubahan yang dialami oleh tubuh kita. Maka oleh pangulutta Ali makkedai, ko maccamoi, sukkurukiwi, male aggurung, macca tuo ri ase linona Puang Allahu Ta'ala, maka tentu menjadikan tubuhnya sebagai pelajaran, tuli naparessai, nakapese-kapese madecengi, makkedai, parellu maneng iya disukkuruki pole ri watakkaleta, ini adalah peringatanna Puang Allahu Ta'ala. Wa amila lima ba'dal mauti, selanjutnya, asa pangulutta Ali. Persiapkan untuk kita, untuk aleta mato. Amala rimunri mateta, bettuanna engka matu diduppa-duppa. Tamata ri lalenna kuburu'e, ipatokkokki pole ri kuburu'ta, allalengta lao siolo sibawa Puang Allahu Ta'ala. Narekko de memang gaga sedia wettutta tuo, maka tentu tidak ada yang bisa kita dapatkan di alam kubur nantinya. Ko de yakkiringeng memenni lao riolo. Ya. De gaga wedding tajakki koro. Nah, maka to macca iyatu nakkiringeng memenni lao riolo. Lao riolo iyaro pakkirinna mattajeng ri lalenna kuburu'na. Matena matu tamana ri lalenna kuburu'na, tappa engka toni koro langsung siruntu. Wah. Matterima kasih nassabari amala pura engka nakkiringeng lebbi riolo, tamana ri kuburu'na manynyameng-nyameng nasedding luar biasa, nasaba engka usahana biasa, macca tuo napassadiangengngi alena ri untuk nanikmati ri lalenna kuburu. Banyak macamnya yang bisa kita kirimkan. Ya. Tomatoatta lebbi riolo, ya, salaiki, ya, ikiringengngi idi anakna. Ya. Idi anak'e, depa to mate, makkiring tokki lebbi riolo mattajeng. Ya. Bisa melalui dengan amalan-amalan sedekah-sedekah kita, bacaan Al-Quran kita. Ya. Narekko tomatoatta dikhususkan untuk alena, ya, wedding jaji yassumbangan atas namanya, ya, yangajingeng, narekko anak mengaji, namoni dena niakangi untuk tomatoanna, tetapi secara khusus engka nalolongeng tomatoanna. Ya, nasaba usahana biasa tomatoanna nassabari nawedding macca mengaji anakna. Nah, maka dari itu, silahkan terus bermuhasabah, mengevaluasi diri kita. Ya. Amalan kita yang telah dilakukan, taparessai sibawa madeceng. Apakah meningkat kualitasnya ataukah meningkat i pelaksanaannya? Pada-padanna iya engka mo yolo esso-esso ripapole, iyanaritu sempajang lima wettutta. Bagaimana kualitas salat yang kita lakukan? Ya. Wedding jaji massempajakki, ya, massija-sijakki. Dilaksanakan tergesa-gesa. Ya. Maka tentu kurangi iyaro pahala. Ya. Ataukah melaksanakan salat jauh daripada rukunnya. Ya. Pada kongkang lellung, mabela pole ri tuma'nina, assau ri lalenna sempajang, maka mengurangi kualitas salat yang kita lakukan. Ya. Makkedai Nabitta, ya, "Idza qumta ila shalati fasalli shalata muwaddi'in." Narekko mupakkedde'i sempajangnge, mutettongengngi sempajangnge, angga'i makkeda iyatu sempajammu, iyanatu sempajang paccappureng mupapole. Matenaro Nabitta pagguruki. Ya. Setiap naseng, tungke-tungke massempajakki, angga'i makkeda iyanatu sempajang paccappureng ripapole. Ya. Matenaro Nabitta supaya pelaksanaanna sempajatta malisai, khusyu'i, berkualitas. Naelorang tuli padecengi sempajatta. Massempajakki, angga'i makkeda iyatu sempajang paccappureng. Kada samannani maelo mangolo ri Puang Allahu Ta'ala, maeloni mate, berarti napakanjaki sempajanna. Pak, nasaba nangga'ni alena melo mate narekko meloi massempajang, berarti makanjai tata cara pelaksanaanna daripada salat yang dilakukan. Apa aga to gunana? Ya. To massempajang, matinulu massempajang, ternyata jauh daripada kualitas. Ya, sikennai aya ancamanna Puang Allahu Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Ya. Lompo paccallanna punnai to massempajang. Luar biasa. To massempajang lagi ancangi ko Puang Allahu Ta'ala. Apalagi narekko de memang nassempajang ta. To massempajang lagi na makkedai Puang Allahu Ta'ala ranaka wail bagi orang-orang yang lalai ri lalenna sempajanna. Ya, lalai, ada lalai di situ. Ya. Makkedai to panritata, mega tu rupanna tau lalai ri lalenna sempajanna. Ya, banyak macamnya lalai di situ. Engka to massempajang lalai pole ri wettunna sempajangnge. Engka to massempajang bisa jadi lalai pole gerakan-gerakanna sempajanna. Ya, engka to massempajang lalai karena bacaan-bacaan salatnya. Ya, ada orang yang salat oleh karena lalai ri lalenna mingngerangi Puang Allahu Ta'ala ri lalenna sempajanna. Ya, mana? Berarti berkualitas mettofa iyaro sempajatta, nappa nawedding maddibola iyaro khusyuk di dalam salat kita. Ya. Ada orang yang salat lalai karena waktunya. Banyak yang terjadi seperti ini. Nalellung jama-jamang. Ya, depa natama wettue, massempajang memeng. Ya, depa natama wettu. Itai alasanna, ya, samanna de yulle terima. Karena kesijakmu massempajang subuh, nasello tollo mameng. Ake, ko de yassempajang subuh memeng na, nasalaiki anggota. Nah, itu kan. Jama-jama lino mi bawa melo mi lo mamme. Ya. Massempajang tapi tenna wettu. Nah, berarti dia lalai dari waktu. Namun yang banyak terjadi, iyanaritu nacapa-capai. Ya. Capa wettu mi. Ya. Banyak di antara manusia yang melakukan salat yang seperti ini. Okkomi capa-capana. Ya. Tuli mappitte wettu, matu malampe wettunna. Matu pi. Ya. Tuli makko mamatu-matu. Ya. Engka acara, engka kegiatan, okkoki bottingnge. Matu pi, wedding metu sempajang loroi, loroi tette 3. Ya, tuli mappitte. Ya. Ini yang bahaya makkonya. Tuli mengulur-mengulur waktu, pada akhirnya alabakengi dena nassempajang. Luar biasa ni dosa napunnai. Nah, jadi de metto najagai wettunna. Nah, padahal salat yang terbaik ri sesena Puang Allahu Ta'ala napogau rupa tauwe ketika dilaksanakan di awal waktu. Makanya salat berjamaah kita itu di awal waktu, karena kita mengejar keutamaan yang terdapat di dalamnya. Ada orang yang salat oleh karena lalai pole ri gerakan-gerakanna sempajangnge. De namakanja assau-saunna ri lalenna sempajanna. Makanya rukun salat itu, ya, sampai 13. 13 tu rukunna sempajang musti dipakanjaki maneng ya. Engka yaseng gerakan fi'li, ada gerakan qauli. Engka gerakan sempajang musti dibaca, engka to musti ya digaukeng. Ada gerakan ya diucapkan, engka to perbuatan. Terutama nia ro baca-bacana ro, yang wajib itu musti yapala mate, yapala sibawa madeceng. Nah, La salata illa bi Fatihatil kitab. De nappunnangi, ya, de nessa sempajanna to massempajangnge narekko de nabaca suratul Fatihah. Berarti suratul Fatihah wajib ri lalenna sempajangnge. Jadi musti pada yapala'pa. Nah, yapala. Kedi matua na de wisseng mangaji, usahakan tapala. Ya. Nasaba de tu nessa sempajatta narekko de baca. Ada orang yang mengatakan, "Natanggungi mo imangnge." Ya. Cocok. Natanggungi imangnge baca Fatihata narekko massebbo. Tapi sepanjang massebbo mokki imangnge takbiratul ihram, ya, musti mabbacaki suratul Fatihah. De nawedding de. Kapan waktunya dibaca suratul Fatihah di dalam salat? Engka gurutta makkeda, de namarigaga ko mabbaca ini mangi acceto. Makkeda bismillah, makkeda bismillah. Tapi pada umumnya, iyaro ipogau'e, lettu waladdallin amingnge, waladdallin Fatihah, amin, ya, nappi ibaca sebelum mabbaca panguppu imangnge. Makanya ada imam ketika selesai Al-Fatihah, ya, mappisau-pisau cinampe, magi nawarengngi kesempatan makmunna untuk baca suratul Fatihah supaya tidak terganggu. Nah, jadi tafakanja. Nah, makanja piaro, ya, dari segi gerakan perbuatan di dalam salat, makanja piaro tasseddi gerakan, nappa berpindah ke gerakan yang lain. Nah, makanja pa tuma'ninata. Nah, kemudian beralih ke gerakan selanjutnya. Jadi tapakanjaki kedo-kedona yaro sempajangnge supaya berkualitas daripada salat yang kita lakukan. Nah. Nah, kemudian ada orang yang lalai ri lalenna yaro sempajanna, ya, baca-bacana ro, na ro, ya, gerakanna, kemudian aringngerangnge lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Magamu paringngeratta ri laleng sempajang. Pernah kejadian, iyaro Nabitta melo'i natesi sahaba'e, siapa yang terbaik cara salat. Jadi makkeda Nabitta, nigi-nigi kaminang makanja paringngeranna ri laleng sempajang, warengngi hadiah sarubekku. Ya. Dari awal takbiratul ihram sampai natutu sempajanna bere selleng, natuli Puang Allahu Ta'ala matteru ningngerang, maka warengngi hadiah iyanaritu sarubekku. Padahal iyaro sahaba'e luar biasa maneng batena massempajang, tetapi tidak ada yang sanggup, ya, untuk 100% ingatanna lao ri Puang Allahu Ta'ala matteru ri lalenna sempajang. Itanai pangulutta Abu Bakar, ko Nabitta, maga idi Abu Bakar? De naseng iya napol paringngerakku. Itanai pangulutta Umar, saya juga demikian. De naseng naulle pol paringngerakku ri laleng sempajang ko Puang Allahu Ta'ala matteru. Engka sia. Ya, terkenal pangulutta Ali kaminang makanja batena massempajang ri kalangan sahabat, itanai wettuero makkedai, sebenarnya wettukku takbiratul ihram makanja lettu mattahiyaka. Tetapi magi wettunna maelo mabbere selleng, engka metta ko atikku makkeda, iya lolongang hadiah serbanna Nabitta, berarti itu iyana 100% paringngerakku lao ri Puang Allahu Ta'ala ri laleng sempajang. Nah. Jadi makkedani papagurunna to panritata pappikki, ya. Narekko to massempajang lebbi maegani paringngeratta lao ri Puang Allahu Ta'ala dibandingkan lessena, itu sudah sangat berkualitas salat kita. Narekko engka naseng massempajang 60% paringngeranna lao ri Puang Allahu Ta'ala ri lalenna sempajang, kemudian 40 mi bawang lessena, itu kan sudah berkualitas nasaba meganni daripada lessena. Apalagi narekko sampai 70%, 80%, itu sudah mendekati level-levelna sahabat e massompa. Luar biasa. Ya. Pangulutta siali paimeng, batena ro, nah, paringngeranna ri laleng sempajang itu sering kita mendengarkan kisahnya. Nakennai anak pana lekke'na. Ya. Jadi napodangngi sahabat makkeda, "Millau tulukka matu narekko massempajakka teddu anak pana ko lekke'ku." Jadi massempajang. Selesai sempajanna pura mabbere selleng, giling napodangngi sahabat e, "Manengka degaga beddu'i. Millau tulukka sebelum massempajang teddu'i anak pana na matu ko massempajakka." Makkeda sahabat e wettuero, "Purani yeddu." Nappi rakaat pertama kita to yeddu'i. Degaga narasaka iyaro, padahal peddina ro anak pana kena lekke'na dega narasaka. Oleh karena kanja'na paringngeranna ri laleng sempajang. Nah, ini batena ro Pangulutta Ali menjaga daripada kualitas salat yang dilakukan. Nah, maka dari itu, ya, tentu de to yulle pappada-pada iyaro. Maka itulah tadi, ya, jalan yang dilakukan, ko megani paringngeratta dibandingkan lessena, ya, itu sudah sangat khusyuk atau berkualitas dari salat yang kita lakukan. Nah, maka disipai magurutta ri lalenna kitab Muhassab, supaya berkualitas iyaro sempajatta, minimal tu engka eppa onrong ri lalenna sempajangnge tapakanjaki paringngeratta lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimal eppa naseng. Yang pertama, wettutta takbiratul ihram, tapakanjaki koro konsentrasitta. Ya, karena di sini banyak gangguan. Ya, tapi ki salli mega ladde ni tu inga rupa-rupanna. Bahkan biasana anutta teddengnge diruntuk ko takbiratul ihram e. Ya, loki lo masigi e, siladaki sappa goncing motorotta. Akhirnya mallalaki lo masigi e, magi nappiki salli tappa ingerassi lalona. Berarti banyak sekali gangguan ketika kita ingin mulai salat. Jadi pakanjai okko. Ya. Iyaro setangnge narekko bangngi tauwe lari maneng. Mitau mangkalinga bangngi. Tetapi begitu selesai ikamah, melo massempajang tauwe, tappa engka manengsi maddeppe. Iya mettomiru tujuanna, sarekkuammengngi napakkalialiki supaya de namakanja konsentrasitta pammulai sempajatta. Nah, itu bahayanya godaanna ya. Nah, jadi oke, ya, menentukan sekali ketika takbiratul ihram, ripammulai sempajangnge, tapakanjaki okkoro parengngerangnge. Nah, salah satu obatnya ketika kita berjamaah, dirapatkan barisan. Pasirape iya didita ri laleng sempajang. Karena ketika terlalu longgar, artinya wedding mopa yonroi na ibiarkan bawang koro, ya, iyanaro nola setangnge tama. Nah, sehingga napakkalialiki wettutta melo takbiratul ihram. Nah, setelah itu, tempat kedua naseng to panritata, tapakanjaki paringngaratta matu ri laleng sempajang wettutta mabbaca Fatihah ri tujunna ayat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Bahkan ketika doa di luar salat itu dianjurkan dibaca bismillah lettu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mappisoki cinampe. Okkoni koro millau ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi pakanjaki tujunna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, konsentrasitta, insyaallah selanjutnya tu makanjani ya ingatatta ri laleng sempajang. Tempat ketika wettutta mattahiyya, ibacana salawat, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Tempat keempat iyanaritu wettutta mabbere selleng lao ri Allah. Apalagi narekko yulleni jagai paringngaratta, pallawangenna na ya. Pammula takbiratul ihramna makanja paringngeranna rapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wah, makanja ladeni tu sempajang. Pammula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lettu narapi salawat e. Ya. Kanja pa tuli madeceng konsentrasinya. Maka insya Allah narekko makkuro bateta, maka berkualitaslah salat yang kita lakukan. Iya mo. Tafaressani iyaro amalata, ya, ri tujunna iye sempajang iya engkae ripapole itu sangat luar biasa ni tu bateta bermuhasabah, mengevaluasi diri kita, meskipun tahun senantiasa berganti, tetapi iyaro idi amalata tuli matoi, tuli tattambah, tuli menre'i kualitasna ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Ya, mungkin bisa jadi amalan kita yang lainnya di luar salat, ya, makanja passidekkata, pattulutta lao ri rupa tau, maka itu juga parellu iparessa-paressa madeceng. Ya. Membiasakan diri memberi secara rahasia-rahasia. Ya, de namelo mappitangngi. Berarti engka peningkatan. Nausahakan tattamba jumlahna, maka itu ada peningkatan. Ya. Bahkan nomoni ada-adanna wettunna iyaro nawereng tauwe. Sulessan. Ya. Menghibur. Ya. Masennang peneddinna to tarimaengngi, maka meningka'i daripada kualitas sedekah pemberian yang dilakukan. Ya. Qaulun ma'rufun khairum min sadaqatin yatba'uha adza. Ya. Na iya ada-ada madecengnge masero lebbi daripada passidekka iya nacceri ada-ada ri munrinna. Nah, lebbi mo, tidak perlu bersedekah, lebbi mo makanja'i. Ya. Pappakedatta, bicaratta lao ri padatta rupa tau daripada isidekka toni tapi ilori perasaanna, maka itu, ya, tidak ada artinya. Nah, memberi pun bisa menyakiti, tetapi nasaba, nah, engka rahasia napapole degaga popau ri munrinna, maka berkualitaslah sedekah yang dilakukan, pemberian yang dilakukan. Nah, kemudian dari sumbangan-sumbangan yang lainnya yang dilakukan, ya, semuanya karena ikhlasi lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Maka dari itu, insya Allah, ya, mudah-mudahan kualitas ibadah kita senantiasa bertambah lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Nah, jangan dibayangkan makkeda, "Iya miro anu wajib," nomoni iyaro sunnah-sunnah pun sekalipun, insya Allah tatambai kualitasnya. Kemudian setiap selesai melakukan ibadah, illuangengngi Puang Allahu Ta'ala, irekki keistiqamahan ri lalenna, sehingga ditobosang papole, sehingga selalu kita merasa diingatkan oleh Allah nassabari niat madecetta. Pagguruki sebagai penutup, rello duangeng to panritata berdasarkan daripada pappagurunna hadisna Nabitta. Ya. Illui ri munri purata massempajang, "Allahumma ja'al khaira umrina akhirahu wa khaira amalina khawatimahu." Ya. Eh, Puang, ya, jadikan urusan-urusan kita, umurutta iyaro makanja ri paccappunna, amala'ta makanja to ri pattutu'na, dan meminta kepada Allah, yauma alqaka fi, siruntu'ki sibawa Puang Allah Ta'ala. Karena sesungguhnya, ya, ternyata amalan itu dinilai di akhirnya, insya Allah. Berarti kita meminta husnul khatimah ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Ya, ko paccappa'na matu makanja, insya Allah. Jadi, Allahumma ja'al khaira umrina akhirah. Eh, Puang, pattutu'na urusatta, umuru'ta makanja ri cappa'na. Nennia amala'ta makanja to ri cappa'na. Insya Allah, kita berakhir meninggalkan dunia ini nantinya, rigu engkana tentu ri laleng deceng iya ripopole, ri naporioki Puang Allahu Ta'ala. Ya, inilah yang sempat kami sampaikan pada kesempatan subuh ini. Mudah-mudahan senantiasa napabbarakkai umuru'ta Puang Allahu Ta'ala, amal ibadah yang dilakukan juga sedemikian banyaknya itu, insya Allah senantiasa dinilai madecengi ri sesena Puang Allahu Ta'ala, bahkan dinilai sampai ri laleng surgana Puang Allahu Ta'ala. Ya. Kemudian kita tutup dengan doa, insya Allah, dan juga ada minta didoakan yang diperuntukkan lao ri almarhum, ya, Haji Mamma. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. Ya. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والمسار بارك وسلم. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة يا فارج الهم يا كاشف الغم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن ويا دافع البلاء يا رحيم. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والشدائد والسيوف المختلفة والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلاد المسلمين ومن دار برحمتك يا رب. اللهم افتح لنا أبواب الخير والقوة والصحة والسلامة والعافية والنعمة والرزق والجنة والآخرة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا. غفر الله لنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.